Salvetes et alias. Ultima scola advenit. Quindinim scolae, hoc semestri, explicanda erant quoniam Ovidius quoque, quindim, quindicim libris scripsit suas metamorphoses. Nunc mihi dicendum est, id ipsum quod Ovidius in proemio operis sui dixit, scilicet, rogat Deus ad mea perpetuum deducite tempora carmen, ad nostra tempora hodie pervenimus, sed sunt octo saecula una hora, aut parte unius horae comprehendenda, sed ea non sunt plane iniocunda. Incipiamus, igitur. Praelegam et quod in cartulis vestris habetis capite septuagesimo. Anno ferre millesimo ducentissimo Alexander de Villa Dei, erat Franco Gallus, edidit doctrinale, quod totam grammaticam complectitor, grammaticam et metricam et prosodiam. Antea viri docti utebantur praesertim veteribus grammaticis latini sunt. Donato Prisciano, hic Alexander autem eis quasi substitutus erat, totus scriptus versibus Leoninis, qui sunt versus Leonini, versus Leonini sunt qui habent eandem syllabam in pentemimere, atque in fine versus, ut quod caelum stellas totabet tua Roma puellas, curia Romana non curat ovem sine lana. Sic dia, sic totum omnem grammaticum immenso opere versis Leoninis comprehensis, quae quis tamen sunt faciliores, quoniam summodo ultima syllaba habet homo telegon, ut est inut a brevis in mediis datur ante de syllaba testis is tantum modo una syllaba quadrat, mit hoc significat haec est regula de prosodia qua dicitur a litteram vocalem a semper brevem esse in mediis syllabis, tantum modo spectantur mediae syllabae ante B, ergo si A est ante B, semper est brevis, syllaba testis, verbum syllaba testis est veritatis, dicet, hic est A ante B brevis, syllaba non syllaba. Tamen excipiendae sunt voces amabilis, debilis, ubicumque bilis est excipientum sunt, sed ibi quid voque excipientum stabilis. Omnes hae regulae, omnes hae immensa copia legum effunduntur versibus, et haec miseri scholaris cogebantur adverbum ediscere, ut bonos versus scribere possent. A ante B, B brevis est, excepto abilis, ebilis, ibilis, excepto stabilis. Immensus labor. Eam ob causam humanistae, qui postea fuerunt inde a Petrarca, de cubus mox dicemus, valde spernebant hung Alexandrum a Villa Dei, eumque vocabant etiam Alexandrum de Villa Diaboli. Coria nivius erat labor, praestat legere bonos poetas, ut inde quantitates syllabarum e discas. Nunc Pergamus, inde ab eo tempore, ab eo fer saeculo, Latinae litterae sensim declinant. Ad est copia scriptorum, sed non sunt optimi. Deficiunt poetae ingeniosi, scriptores prosaici boni.
praevalet ubique poesis vernacula. Et est poesis popularis, ut in Germania Wolfram von Eschenbach, Walter von der Vogelweide. Ubis un poetae pares latini, non adsunt. Idemst apud Romanos, id est in apud Franco Gallos, apud Italos. Pergamos, quin Dante Alighieri, in libris de vulgari eloquentia, quos maximi vobis commendo, sunt ingenii pleni, ut Dante. In libris de vulgari eloquentia, linguas vulgaris vetustiores, et praestantiores, quam Latinam affirmat. Primum fuerunt linguae vulgares, et Italicus sermo multo vetustior, quam Latinus. Optime linguas romanicas in tres classes, Italicam in quatuordicim idiomata divitit, quod deplorat tot es idiomata ut inter se vix intelligent. Latinam linguam putat artificialem esse, non naturalem, ut linguas vulgaris, sed artificialem, id est excogitatam aviris doctis, ut inter se per orbem terrarum communicare possent. Optimi, sit Dante, sed falsumst. Nam hoc si verum esset, Cicero, cum uxore sua, Terentia, et cum filio, et cum Tullia sua, non Latine collocutus esset, sed Italicae. Id quod credit Dante. Et sic multi qui postea fuerunt, id credit erunt. Semper fui, non viderunt, Italicum sermonem ordum esse, e Latino, id Dante ipse vir ingeniosissimus cognoscere non potui. Pergamus, in scolis et universitatibus, tunc regnare coipit Latinitas quae scholastica, dicitur, sic nos dicere solemus eam scholastisches Latein, scholastica. Ea qui utuntur, inter quosunt Albertus Magnus, Thomas Aquinas, scidigit summa ingenia, omnia diligentissime dicere student, itatamem ut eloquentiam con despicia. Ergo, nil in his litteris in est elegantiae, non sunt numeri, non est aliqua placida constructio, nil eius modo omnia tantum modo debent esse vera et accurata. Ut ex toma notissimam vobis sententiam excripsi Thomas Aquinas, der göttliche Aquinate. Momo accunt etiam qui eum dicunt der göttliche Tomate. Humana ratio ad cognoscendum fidei veritatem. Hi erat, ut non erat dicendum cognoscendam, sed scribit cognoscendum. E ivi detur esse verius, cognoscendum. Ut. Cognoscendum fidei veritatem, quonem si per se esset, esset verum, cognoscendum. Ita se habet humana ratio, cognoscendum, fides est glaube. Und nos dicimus haec significatio Christiana, fidei, non Romana, glaube, fidei veritatem, ita se habet, quod ad eam potest quis verisimilitudinis colligere, non intelligitis, quamquam putat se recte scribere, volvi dicere, ita se habet, ut ad eam possit, aliquis, verisimilitudinis colligere, id est humano ratio, non plus valet ad cognoscendam veritatem, qua fidei veritatem, quam ut aliquis potest verisimilitudinis colligere ad eam cognoscendam. Non ipsam fidei veritatem nos cognoscere possumus, sed tantum modo colligere verisimilitudinis.
hic, wie det is, hoc est, turbe, turbe, pluria, quod dicit pro ut, conjunctivum omittit et talia. Si, tamen, scholastici, theologie, haec omnia optime intellicierunt. Multi hanc latinitatem vocant monasticam, aut etiam culinariam, Küchenlatein, ut audivistis, sed hoc non valet in totum medium aegum. Hoc est proprium scholasticae latinitatis, non omnium literarum medievalium, quae ex parte sunt optimae. Junc, ad ultimam sententiam, tamen, audite, monachenses, de urbe nostra dico, tamen monachenses litterae paulum effloruerunt, io tempore. Nam, Ludovicus Bavarus, qui vulgo digito, Ludwig dabeia, imperator, saeculo decimo quarto, tumenim fuit, viros doctissimos in suam aulam vocavit, quae hodie digito alte residenz. Hic est a Ludovico Bavaro ibi fuerunt Marsilius Paduanus, politologus, ibi fuit Guglielmus Occam, theologorum, summus, omnes monachium vocavit Ludovicus, non ut ei bonis artibus studerent, aut monachenses cives latine docerunt, sed tantumodo ut se Ludovicum Bavarum adversus papam defenderent, nam erat magnum tum certamen inter Ludovicum et papam, quin etiam Ludovicus ipse a papa anathemate damnatus, excommunicatus est. Quod semper valde odium movit vitels pacensibus, quam ob causam Maximilianus primus elector postea in ecclesia dominae, quae ulca vulgo vocator, Frauenkirche, suo avo, id est Ludovico Bavaro, splendidissimum sepulcrum extruxit Ludwigsgrab, hoc velim visitetis omnes, id fecit, ut satis fiat ei qui a papa condemna. Pergamus ad caput septuagesimum primum. Corrupti sermonis, ides scholastici sermonis, adversarius maximus extitit Franciscus Petrarca, a quo ferre nova aetas litterarum incipit. Quam aetatem nos vocamus renas centiam literarum multi etiam humanismum, quam ea vox multo post inventa est. Hic Franciscus Petrarca a multis etiam digitur primus homo novus, sive homo modernus, quoniam ab omnibus quae medievalia sunt plurimum diversus erat, semper solicitus de gloria sua. Pergamus is amore Cicerones inde a Puritia incensus, eum Ciceronem scilicet, unus imitari audebat, etiam stillo ipso, in Africa erat poetum, Carmen Epicum, in Africa etiam laurum Vergilii ambibat. Vergilio voluit esse similis. Fabulam notissimam de sua Puritia nobis Petrarca narravit, sibi parvo puro, cum cedri puri fabulas legerent, tum sibi tam caros fuisse Ciceronis libros, ut omnes suos numos in eos libros impenderent. Non quo intellegeret, quid Cicero velet, ea erant nimis difficilia Petrarculae,
sed coniam ipsa aridebat dulcedo et sonoritas verbor. Hoc continuit. Nemo it de latinis literis ante Petrarchem dixit. Nemo si non dicimus de antiquis letteris, med se toto medio aevo nemo tenebator dulcedine et sonoritate verbor. Tum autem pater eius, qui volvit eum fieri bonum juris peritum, ira incensus hos libros, tostulit et ignibus commendavit ut compurerentur. Messa Petrarca ad lacrimas commotus erat, punc duos libros e parte iam ad ustos pater excepsit, unus erat Ciceronis, oh, hic benevalebit ad justis cendum. alta erat Vergilii, hic tibi solacia animi afferat. Ceteri libri omnes combusti erant. Nunc Petrarca magis notus est propta vernacula carmina sua, qui dicito canzoniere in tota illa disciplina Petrarchismi, quam dicimus, est ei tamen magis cordi erant Latina sua scripta. Pergamus, quare a senatu romano in Capitolio coronatus est. Id est Petrarca, primus est poeta laureatus, summus honor. Hunc secuti Petrarcam sunt qui humanistae dicuntur, eiam vetus vox est humanistae, quoniam studia humanitatis profitebantur. Studia humanitatis sunt praesertim rhetorica. Accedunt etiam grammatica, dialectica, philosophia, moralis, historia, sed praesertim est eloquentia studium rhetorica. Boccius, Laurentius Valla, cuius elegantiae pro lege emendati sermones habebantur. Nemo tantopere Latinam linguam laudavit, quam is Laurentius Valla in suis elegantis. Dicit Latinam linguam esse donum ab ipso Deo coelo demissum. Quo fieret ut it Italia, quam imperium Romanum iam esset extinctum, tamen Italia nunquoque ubique in orbe terrarum regnaret, totum imperium Romanum restitutum per linguam Latinam voluntate Dei. Pergamus, omne autem genus poesis tum vigebat, cultissimis poetis inter se certantibus, dico Jovianum Pontanum, Angelum Politianum, Jacobum Sannazarium, cuius fortasse iam legistis epos de partu virginis, de festo natalicio. Quorum artes primus in Germaniam transtulit Rudolfus Agricola, professor Heidelbergensis, tum propagavit Conradus Celtis, P.L., non professor Latinus, ut plurimi credunt, sed poeta laureatus. Namet ipsi Conradus Celtis ad imitationem Petrarcae laurea coronatus est ab imperator, non a senatu Romano, sed ab imperatore Romano, sed imperatore Germano Friderico. Io tempore in arche Norimbergensi, quo significabit nunc poesin Germanorum esse aequam poesi Italorum. Notissimo carmine suo Conradus Celtis musas et Apollinem e Graecia in Germaniam vocat, ut olim
venerunt e graecia in Italia, sic nunc optat ut veniant, non ex Italia, sed e graecia in Germania. Pergamus, qui Celtis scilicet, et in amoribus, et in odis sunt dua opera notissima eius, Germaniae quadripertitae descriptionem exhibuit. Voluit enim facere opus magnum simul poeticum rhetoricum simul geographicum de Germania illustrata. Omnem Germaniam voluit illustrare, id quod non perfecit, sed tamen iam haec opera sua poetica divisit in quator partes Germaniae, et ut id melius intelligatur habet in una quaque parte Germaniae unam amicam. Si, simul Popertius contentus erat una cuntia, Tibullus duavus. Delia et Nemesi, Celtis quator habet. Superat antiquitatem, videtis, sed ne eae inter se rixentur, quod facile fieri potuit, eam ab causam dispertitus est in partes Germania. In Oriente est Hasilina, quae est Polona. In Meridie est Elsula, Norica. Ratisponensi, Regensburg. In Occidente est Ursula, et apud Renum Ursula Renana etiam vocator, et in Boreali parte est nomine satis Barbaro, Barbara. Bene confidit Boreali parte, sit amet suas, et sit dividit sua carmina amatoria in quatuor partis Germania, quae carmina vobis valli commendo. Etiam hic ne obliviscar, hic Conradus Celtis hodie appellatur Erzhumanist, deutscher Erzhumanist, Archihumanista, omnium humanistarum quasi princeps. Etiam doctior, qui erat etiam in universitate nostra professor, in Ingolstadtiensi, per aliquot annos, docuit studentis. Etiam doctior erat Johannes Reuchlin, qui sese etiam capnionem dicebat Reuchlein, a capnos, graeci, pro rauch, Reuchlin capnionem, cuius henno, pro novo exemplo humoidiae habendus es. Hoc est primum latinum drama postros vitam, mirifice factum, quamquam est it drama valde rusticum, est de servo quodam, qui dominum suum agriculam fallit pecuniam, ab eo emungit, denique filiam eius sponsam accipit, sed est iucundissimum, simplicissimum et iucundissimum drama, more antiquo ornata canticis choralibus, chorus semper inter singulos actus interginit, nunc quoque notulae musicae sunt praesto, et sed iucundae, non da rim pi pi ri dim di ri dim di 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 ra rim pi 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 ri dim di di ri dim pi pi ri dim di dim di dim di di dim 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 verba nunc non tenio, nec non veniam dimentem, sed tamen modos semper bene tenui. Pergamus, ex ea controversia autem, quae ei, Reuchlinius scilicet, fuit, cum quodam Judaio baptizzato nomine Johannes Pfefferkorn, ergo, ex ea controversia, natae sunt epistulae obscurorum virorum, opus immortale. Ille Pfefferkorn enim omnes libros Judaios extirpare voluit. Contra Reuchlinius
scripsit, ne it firit, vaslinius qui primus germanorum optime hebraice novit, quamquam ipse judaeus non erat, inter Christianos primus hebraicae linguae peritissimus, contra pfefferkornium defendebant theologi scholastici. Nunc autem humanistae ad iridendos eos theologos scholasticos, qui pfefferkornio verwebant, scripserunt illas immortales epistulas obscurorum verorum, non celebat epistulas. Ah, non mecum habio, und gegest. Und iriderend, eos etiam propter pessimam latinitatem. Videte, quomodo prima epistula adveniat. Thomas Langschneiderius. Thomas Langschneiderius. Baccalaureus theologiae formatus quam visiditnus. Salutem dicit, super excellenti nec non scientificissimo viro domino ot vino gratio da ventriensi. Haec omnia verba non sunt in verba in lingua latina. Super excellenti scientificissimo etc. etc. Quoniam ut dicit Aristoteles semper laudant Aristotelem quoniam his pater scholasticorum. Humanistae contendunt Aristotelem quoniam ut dicit Aristoteles dubitare de singulis non est inutile. Et er, igitur ego proposui mihi, movere unam questionem, eine Frage aufzuwerfen, movere unam questionem, in qua dubium habio ad dominationem vestram. Immer so, dominationem vestram, domin multigere. Sed prius protestor, per Deum Sanctum, quod non volo tentare dominationem soi venerabilitatem vestram, sed ego cupio cordialiter et affectuose, quod instruates me super dubium illud. Hoc etiam peius est quam Thomas Aquinas scribit, ego cupio cordialiter et affectuose, ich wünsche also innigst und heftig, und pro ut instruatis, quod scrib, semper scrib und quod, nihil aliud est praeter quod, quod instruatis me super dubium illud, damit er mich aufklärt über diese Streitfrage, super dubium illud, ach, et sic omnia scrib, also, ergo si legere vultis, legere totum opus, non desinitis leger, ridere si, ridere vultis, non legere. Nunc autem preparandum est, nisi valor, ergo. Caput septuagesimum secundum, nec Martinus Luther, qui ecclesiam reformare studebat, aporebat a litteris humanioribus. Lutherus saepe dixit, male, sese male legere Ovidium et Ciceronem, quam Aristotelem et omnes theologos, sed intertum Lutheris dixit, sed et optime ipse Latine scripsit. Non verum est eum semper scribere sermone monastico, minime hoc verum est, etiam carmina bona fecit. Eius amicus Philippus Melanchthon vir universae doctrinae theologiam novam, id est protestantica, in locis communibus diserte ex posuit. Ego puto post lactantium neminem melius scripsisse de rebus theologicis quam Philippum Melanchthonem dulcissime scribit. Et Lutherus eum aestimabat tamquam novum patrem ecclesiae, sic Lutherus ipse dixit, etiam opus eius est confessio Augustana, quae est notissima. Scholas autem ubique renovavit, ubique in Germania, multisque libris scholasticis auxit, grammatica latina, grammatica graeca, sed ob emptiam scripsit de rebus geographicis, de physicis, astronomicis, de omnibus rebus. Melanchthon nihil usquam novi attulit, semper ea protulit quae ab aliis essent inventa.
set omnia fecit eta, ut a discipulis et magistris facile intellegi possent. Pot est maius, interdum etiam maius est. Mirificus homum, prae captor Germaniae, si eum tum iam vocabant, prae captor Germaniae. Luteri partes etiam Udalricus Hutten secutus est, Ulrich von Hutten, qui tamen a Latino ad Germanicum sermonem transit, poeta ingeniosissimus. Sed is, cum Lutherum coepisset sequi, cogebatur Germanicae scribere ut ad omnibus intellegeretur. Lutherus modo Germanicae, modo Latine, si ad virus doctos scribere voluit, Latine, si ad laico subitaticam Germanicae. Nunc, is autem notissimo Carmel scriptit, Latein ich vorgeschrieben han, das war ein Niden it bekannt. Jetzt schrei ich an mein Vaterland in deutscher Sprache. Sic Udalricus ipse de suis Carminibus. Pergamus contra Erasmus vir summae auctoritatis discessit a Lutero, quicum de libero arbitrio a cerimi punavit. Primus Erasmus contra Lutherum scripsit de libero arbitrio, voluit comprobare homines arbitrium esse utrum possit aeternam vitam mereri, aut multa esse possita etiam in hominis arbitrio, contra Lutherus scripsit de servo arbitrio, quae scripta nunquoque sunt notissima. Ceterum clarissima eius erant adagia, adagia est collectio proverbiorum, insuperabilis, nemo it unquam melius fecit quam Erasmus, adagia et colloquia familiaria. In his nobis ministerat exempla bonae latinae enuntiationis id est boni usus sermonis quotidiani. Sed sunt plena iocorum etiam. Nunc notissimum eius est encomium moriae, quod etiam vocatur laus stultitiae, sic melius intellegitur, sed Erasmus voluit appellare encomium moriae in memoriam aut in honorem, ut melius dicam in honorem tomae mori amici eius. In poesi Germanica tunc praecipui erant Iobanus Hessus, Johannes Secundus. Iobanus Hessus erat novus Ovidius, qui heroides Christianas scripsit Johannes Secundus quasi novus Catullus et Propertius. In Scaena Scholastica, Schulteano, Scaena Scholastica, primas tulit Gnaphaeus suo acolasto. It est de filio assoto sive pertio, da verlorene Sohn, Acolasto. It in omnibus scholis per totam Europam agebator Acolastus. Nunquoque trama jucundissimum. Nunc audite quid de monachio, de nostra urbe dicam. Monachensis Scaenae fundamenta jecerunt Hieronymus Ziegler ver maxime catholicus et Martinus Balticus, quem hodie pauci norunt, est tamen optimus latinarum tragoediarum scriptor, quae hic monachii in gymnasio poetico summo successu actae sunt. Etiam hospites peregrini laudabant ea dramata quae Martinus Balticus fecit, sed is erat homo evangelicus, discipulus
Philippi Melanchthon, Wittenbergai, an der Vorrat, eum causam cum Jesuitae advenirent expulsus est monachio et fugiendum erat in liberam cativitatem ulmam. Ibi eius, ibi per multa, per multos annos sua dramata. Nunc venimus ad Jesuitas, iud videtis, caput septuagesimum tertium, scholiis Luteranis, se opposuerunt Jesuitae. Quae ab hinc monachium venerunt ab hinc quatringentis annis, et hic conditerunt suum Wilhelms Gymnasium, quod nunc quoque valet, tunc aliter, tunc gymnasium appellatum est. Quorum ratione studiorum anno millesimo undecescentesimo edita benefici curatum erat ut Latinae litterae ubique terrarum eodem modo docerentur. Ergo sicvis monachium reliquit venit autem Granadam aut Romam et adiit gymnasium Jesuitarum, ergo eidem erant libri ea dem capitula facile potuit cursum sequi. Summam autem gloriam actionibus scaenicis adepti sunt, potocato Jesuiten Theater, eo enim pergebant, quo Luterani prae ierant. Nam omnes rhetoricae, id est, supremae classis doctores, supremae classis erant humanitas, pein ultima, ultima, rhetorica. Sic nunquoque in Franco Gallia appellantur, nisi falla. Supremae classis doctores, quotannis dramata scribere et docere, id est einstudieren, scribere et docere cogebantur. Notissima autem in orbe erant spectacula monachensia ut triumphus divi Michaelis, qui ad inaugurandum templum Sankt Michael ut vos nostis anno millesimo quingentesimo nonagesimo septimo maximis sumptibus ausus est. Fortasse licebit hoc brevita in spicere nuper hoc spectaculum editumst. In hoc spectaculo erant mille actores, plurimi cori, et machinae, etiam machinae volantes. Postea unus e historicis scripsit mirum esse quod nemo in hoc spectaculo in occisus eset ex actoribus, tanto cu periculo talia edebantur. E poetis saeculi decimi septimi jure laudator Jacobus Biedermann Societatis Jesu S.J. cuius kenodoxus valde animos movit. Kenodoxus fuit professor parisiensis tumidus amore sui philautiae tumidus, qui subito ad judicem aeternum rapitur, postquam mortuus est, et mirator sese ad aeternum mortem damnare, quod non expectabarat. Varietate et venustate carminum eminet Jacobus balde, qui hic in gymnasio docuit, postea fuit in aula electoris et vocator, nunc quidem Horatius Germano. Inde a saeculo decimo septimo exeunte, o tempora omores, usus Latinae linguae decrescebat. Primum in carminibus, de inde in disciplinis. Quae est causa, cur subito tantum detrimentum acceperet lingua Latina? Multi putant Latinam linguam
novis rebus noniam satis accommodatam fuisse, sed id minime verum est. Nam semper omnes poterant de omnibus rebus accuratissime et jucundissime scribere latine, causa erat nimius amor unius cuiusque populi et linguae. Maluerunt it hic scripsi, voluerunt enim viri docti, magis in docto scives suos docere, et est eos qui latine nescirent, quam cum aliarum nationum literatis disputare. Hic est quem nos dicimus nationalismus. Tamen latina eruditio in scholis ubique valebat, nempe quod ea formari ingenia crederent. Tunc primum orta est illa doctrina, quam vos omnis nosis, quae nunc vocatur formale bildung. Scilicet latinam linguam disci non propter commercium aliquot literarum aut sermonum, sed ut inde acuatur ingenium. Haec doctrina tunc primum nata est. Inde a saeculo vicesimo tamen, etiam scholae disciplinae latinae minus fabebant. Notumst quod Guglielmus Secundus imperator dixit de puris non adules centes graecos aut romanos con formandis sed ad germanos. Russi maxi vehementissime aboleverunt latinam linguam, ito scholis omnino iecerunt postia secutis sunt cautius americani, unus eo saeculo defendebat valde latinas linguas Mussolini, sed eius asecla Hitlerus non tantum amavit. Proximum tempore ut vos omnes nostis studia latina in scholis autasunt, hodie quod nondum legis et iam vidi in ephemerite meridionalis Süddeutsche Zeitung in venietis longam disputationem de lingua latina semper crescente. Sed velim sciatis sodales, hoc valde ego gaudio, nemo de hac re dubitet, sed haec est res Germana. Ne in Helvetia quidem, aut in Austria idem nunc fieri solet, ut taciam de Franco-Gallia Italia, Anglia, nusquam non idem, apud nos nescio quade causa. Fort casic boniam nos, latinistae Germani optimiso. Spero. Pergamus et ultimum, et novi autem propagatoris latini sermonis eo tempore extra gymnasia et universitatis extiterunt, qui vivam latinitatem, quae dicitur, colebant. Latin vivant, saepius etiam Franco-Gallicae dicitur, latin vivant. Quorum princeps erat Carolus Henricus Ulrichs, juris peritus Germanus, qui tamen postea in Italia cogebatur vitam degere, qui inde ab anno millesimo, octingentesimo, unde nonagesimo, a laudas edit, id est periodicum totum latine per scritum, ante papam Leonem decimum tertium, qui secutus est, in hunc Germanum hominem. Quas secuta, alaudas scilicet secuta, nunc quoque multa sunt periodica ac collegia latina sive sodalitates latinae, nec desunt satis boni scriptores et poetae. Ego tres bonos optimos poetas ipse con novi primus fuit Josephus Eberle, Editor Stuttgarter Zeitung,
Ephemeritis Stutteriensis, Deinde Gaius Arius Nurus Harry C. Schnur Tertius Janus Novak Musicus Satis Boni Scriptoris Novissime De hac latinitate viva scripsit sodalis nostra Vesta cum milito nostis eum Alexander Winkler Nondum nosis eum liberum, eus liberum, Vorsicht Latein, optime factus, in est apud Bibliopolam Langenscheid, hic lege omnia potesti, omnia invenietis. Wie geht's? Ut vales, valesne. Mir geht's blendend, ich könnte Bäume ausreißen. Pancratice atque atletice valio. Mir geht's bestens, optime valio. Mir geht's gut, ganz gut, valio. Nicht schlecht, non male. Mir geht's schlecht, male est mihi. Oh, mir geht's elendig, pol ego haut perpeni. ich gehe zu einem Kumpel einen draufmachen. Azodalem quendam eo commissatum. Kommst du mit, wie in Tugbogbe? Ich habe auf dich gewartet, te preisto labor. Schön, dass ich dich jetzt endlich treffe. Gaudio, put nunc decum te conveniam. Pum. Haut male. Ergo, si vultis comparate vobis. Bene, valete.